Mandizibulisele kuwe msasazi, ndizibulisele nakubaphulaphuli. Sigcinakele ke emva kwemini, ndiyathemba nawe kwelo cala ke msasazi wam uba uphetheke kakuhle. Right. Nkosi kakhulu ke sisiluluvo masikunike nawe ubulise seluzazisa ngokupheleleyo. Okay, molweni. Igama lam ndingululuvo. Isename yam ndinguxakeka. Bendibulisa kuwe bhuti. Ndibulisa nakubaphulaphuli. Enkosi. Okay. Masiqale kuwe ke Mr. Thina, siyazi uba niye nathi ke nizawuphakama nani eKomani nijoyine ke i-Women for Change National Shutdown eyawuthi ke iqhubeke nge-21 kaNovemba. Kuye kwafika ntoni kwiintliziyo zenu xa nisiva kukho le shutdown nabona uba nani anizukuthula? Enkosi kakhulu ke msasazi ngalo mbuzo lo. Msasazi, ndicinga ukuba wonke umntu uyayibona uba yeyele. Intlungu esizibona sikuyo singoobhuti, singoomalume, singoonyana kwabantu abangoomama, siyayibona uba isongamele. So kuthe ke kovakala into okokuba i-G20 summit izawudala apha, i-Women for Change yaza nale mbono intle kangaka. Kwakho usisi apha kuKomani ovakalelwayo into okokuba iKomani kutheni ingathi iyasilela nje ishiyeka ngasemva. Wasichwetha ke lo sisi into okokuba asinokwazi into okokuba siyiyeke le nto intle kangaka yenziwa yi-Women for Change. So izazela ke zichukumisekile ke msasazi into okokuba nathi masitsale ngaxhatha linye njengabo bonke abantu abazobe beparticipate kule process balapha eMzantsi Afrika. Sisithi kwanele, siyayiqonda into okokuba ayizuthatha usuku olunye into yokuba ilunge le nto, kodwa we must try. Yeah. Okay. Sisiluluvo ndifuna utshekisha into kokuba niphakama ke niliqela okanye niliqumrhu okanye ningabahlali baseKomani. Siphakama siliqela as well as i-organization, ne? So under i-organization inokulunga Victim Empowerment Center. As a concerned citizen, I took it upon myself uba I must start with this initiative in support of Women for Change. Because at the end of the day, even if it doesn't infect you, it affects you. Because we are living in a country where gender-based violence occurs on a daily basis. And as a movement that I created on WhatsApp, I suggested that we come together, we do a peaceful march. Ne? Well, a peaceful march, basically, we will be saying why we want gender-based violence, ne femicide, to come to an end. Abantu abangomama bayabulawa, abantwana bayabulawa, uyadlwengulwa. So we want that to stop. We know uba even if we march on that day, uba it won't stop just because we're marching on that day, but because sifuna raise awareness. So that's what we are doing. Okay. According to iplan yenu ningonela ukuyenza njani? Nidibanela phi eKomani ngola suku niye kweziphi indawo? Masibulele ke msasazi. Msasazi, sizawudibana ngentsimbi yeshumi ngomhla we-21 apha kuNovemba. Ngentsimbi yeshumi ke kwasekuseni sidibanela kulaa renki iphaa ngapha ko-Astron, laa renki yaseBhofolo naseRhini. Sidibana phana ke sisisininzi. Kodwa ke imatshi yona, umngcelele lona uzawuqalisa uba sendleleni nge-11:45. Elaa xesha yi-assembly time, into okokuba sikwazi into okokuba silungise indlu yethu ngoba njengoba sitshilo it's a peaceful march, ayiyo-protest msasazi. Izohamba ke ngeCathcart Road isingise phaa eKomani Magistrates Court, apho ke izawufika iphethe amaxwebhu amabini. Elinye liya kulaa nkonzo yesipolisa apho ke sizawube silinikezela ku-District Commissioner sisitsho into kokuba singabahlali bakuKomani neMzantsi Afrika uphela
zeziphi izithintelo esifuna ukuzibona. Ixwebhu lwesibini ke lizawuya ku-Chief Magistrate kuba sisithi beyinkonzo yakwa-Justice, siceba into okokuba nabo bakhe babe ngathi bathatha amanyathelo athe aqatha kwabenzi bobubi. Sizobe sijolise ngolu hlobo ke msasazi, sizawube ke singqongwe ke zezinye ke nezinye ii-organizations esingazube sizikhankanya apha kunomathotholo kuba ke angeva kabuhlungu engabizwanga i-organization yakhe, ngoba kaloku this is an open invitation for all. So nayiphi na i-organization nengekalumani indlebe nathi, icango livuliwe into yokokuba singakwazi udlana indlebe sibambisane ngolwasuku sisonke, ngoba yeyomzi wonke. Enkosi. Okay, ngongeza ke Luluvo ke sive nakwelakho icala, uselusichazela ke ikhona indlela ekhethekileyo eninqwenela ukunxiba ngayo ngala mini? Ewe bhuti wam, enkosi ngombuzo wakho. Ewe ikhona indlela esizawunxiba ngalo. So sizawunxiba all black. Besivumelene egroupini lesinayo on WhatsApp. We are currently on 730 something members, ne? So sivumelene uba sizawunxiba all black with a touch of purple in support of the Women for Change movement. Then ke ngoku sizaba nazo nee-marshals ezizawukhondaktha i-march so that ihambe peacefully. Ii-marshals ke zona sizawube zinxibe ii-reflectors. So sizawube sinxibe kanjalo. Okay, in terms of ukhuseleko, ndiyayazi bezinye izinto ziyakwazi uqala peacefully ziphele kakubi kakhulu. Nilungise njani? Enkosi kakhulu ke msasazi. Msasazi, sizohlala intlanganiso nabakwantsasana kunye namagosa agade indlela into okokuba masikhuseleke apha ezindleleni. Sizawubonisana ke apho into okokuba sizayigcina njani ikhuselekile imatshi yethu, kodwa ke sithe njengesithintelo esisenzileyo kulaa point, ngoba iimatshi ezininzi zithanda ukonakala phaa kulaa point of departure xa sekusithiwa ke ngoku makudispeswe. Sikhethile ke nendawo esizodispersa kuyo thina ibe yindawo ekhuselekileyo. So asizukwenza laa nto yokokuba xa sekugqibe ukusubmithwa i-memorandum kuthiwe each to their own, because effectively imatshi ayikapheli. Iselelaa xesha lethu up until abantu badisperse safely kwindawo esiyikhethileyo. So sikhethe kwalaa ndawo ke imatshi izawube iqala kuyo as i-point esizodispersa kuyo, apho ke ngoku sizawunikana i-debriefing erayithi singabaququzeleli bonke, sikhululane. Okay, phambi koba ndininike nenze amazwi okugqibela, ngaba ikhona into beninqwenela uba ivele? Mna bhuti ndicela i-community, especially abantu abangoomama, abantu abangoosisi, nabantu abangootata bangazosixhasa, because at the end of the day, the cause of i-gender-based violence ne-femicide is because of abantu abangootata. Sibafundise uba it is wrong to kill, it is wrong to beat up, it is wrong to also rape and other heinous crimes ezenzekayo kwabantu abangoomama. Also, the-awareness of if a woman is in need of any assistance in terms of if they want to speak out about it, I feel like a movement will be a place to channel, let's say, if bane anger that they've been meaning uba okanye laa nto yoba they need to sort of find a way out of whatever situation that they are in, because as a nation we are broken because of the abuse. And also this march is to ensure that in the future we'll keep on doing this march until we are ahead and until South Africa is a safe place for women and children. Until we can walk the streets without any fear that something might happen to us. If we can walk the streets without any fear about we won't be harassed, we won't be catcalled, we won't be
feeling a constant fear every day when we exit our homes about something's going to happen to us. And that we won't have a fear of our children going to school, of our sisters going to schools, about something might happen. So we want a South Africa that is safe for everyone. Because at the end of the day, we are all human beings and sinawo amalungelo. Enkosi. Okay, Nkosi kakhulu ke Mr Tina, na ungenza amazwi okugqibela kuwe ke useluvala nge-contact number zenu kumntu onqwenela ke ukuncokola kunye nani okanye ofuna ukujoyina. Enkosi kakhulu ke msasazi wam. Msasazi, mandiqwele ngelithi mhlazana kungalunga amadoda, mhlambi kungatshintsha nale term kumane kusithiwa singamadoda singabakhuseli. Ingatshintsha ngokokuba if indoda ilungile, there would be nothing to protect umntu ongumama from. Let us move from that point of departure. There must be nothing to protect her from. Because kwalento yenza into kokuba kuthiwe sisi-protectors, we are protecting them against ourselves. Asikalungi, we must do self-introspection as amadoda into kokuba why do we have this self-hate? Yi-self-hate msasazi into yokuhlukumeza umntu owakunika ubomi. Ngoba bimebubona umfanekiso kamama wakuzisa emhlabeni xa ubona umuntu ongumama, ngoba umuntu ongumama is a giver of life. There must be nothing to protect her from. Siyabongoza, sibongozana singamadoda sisithi masibe baninzi nathi pha. Masiphume ngobuninzi bethu. Kuyeke umane kusithiwa hey abasembalwa. Abasembalwa niyababona phofu. Which means abanye are not willing to put themselves kwi-environment whereby they are being constantly reminded of izenzo zabo ezingalunganga. Masicengane ke ngaloo mazwi ke ofuna ukuva iinkcukacha ezithe vetshe, inombolo zam mna nazi zazikwazi apha emoyeni ngu-065 ngu-515 9292. Ndinikezele nakugxa wam nje achaze iinkcukacha zakhe afumaneka kuzo. Ezam ngu-083 658 3251. Ndingafumaneka kwi-calls as well as WhatsApp ngaloo number. Alright. Nkosi kakhulu ke ngexesha lenu siyabulela kakhulu, siyathemba futhi abaphulaphuli bavile nangola suku nizawuqhuba kakuhle. Nathi siyiVukani FM sifuna ukuthi siyanixhasa. Enkosi, enkosi. Nkosi kakhulu. Enkosi kakhulu bhuti. Ingaba ngusomashishini osakhasayo nenjongo